Minta suara apa? Minta suara apa kamu? Setan. Suara setan. Setan. Itu yang kata itu setan. Suara ayam. Ayam berkokok pada jam 4 subuh. Suara ayam. Suara ayam berkokok pada jam 4 subuh ya. Ada suara ayam berkokok dilempar pakai sepatu. Bunyinya begini. Suara ayam terjepit pagar. Suara ayam terjepit pagar. Kecil. Begini. Tolong. Itu artinya. Suara ayam Bangkok. Ayam Bangkok yang biasa disabung sama orang ya. Suaranya tuh besar. Ada juga suara ayam yang baru belajar berkokok. Itu sering saya dengar tuh. Jadi saya rekam, saya masukkan dalam memori saya. Begini suaranya. Suaranya kecil, middle high. Nah, itu bermacam-macam suara ayam. Masih ada satu lagi, suara ayam kalkun. Pernah dengar suara ayam kalkun? Tidak. Itu kalau saya menirukan, bibir saya paling jelek kayak setan. Begini bunyinya. Suara ayam kalkun. Kemudian saya juga bisa menirukan suara apa? Suara anjing. Suara anjing. Belum mas. Ngomong anjing. Nah, itu suara anjing. Anda pernah mendengar suara anjing disiram air panas? Belum. Nah, ini saya bisa menirukan. Karena saya pernah mencoba tapi tidak sengaja. Saya itu membuang air panas bekas saya memasak mie di bawah jendela. Ternyata di bawah jendela itu ada anjing. Begini bunyinya. Dan ada lagi suara sapi. Suara sapi itu ada dua macam. Itu suara sapi dan muka saya pun mirip sapi ya. Nah, kalau saya suara monyet saya tidak bisa tirukan, tapi kalau wajah saya bisa saya tirukan seperti monyet. Monyet ya. Kemudian Anda pernah mendengar sapi batuk? Dia tuh batuk cuma hanya satu kali. Sudah gitu aja. Kalau air liurnya itu mancur kemana-mana, beracun ya. Masukkan YouTube bro. Saya juga bisa menirukan suara kucing berkelahi dengan anjing ya. Nah, jadi anjing menyalak kucing. Itu anjing berkelahi dengan kucing ya. Kemudian saya juga bisa menirukan suara apa lagi? Suara nenek lampir. Dia memang murid-muridku yang paling hebat. Suara kena tipu. Kalau suara kena tipu ya, cewek yang dimana yang 200.000 gimana? Nggak tahu.